Bugün size farklı bir konu işlemek istiyordum. Ancak öyle bir olayla karşılaştım ki olduğu gibi değiştirdim. Aslında bugün bir şeyleri hazırlayabilmek, o videoyu falan hazırlamak bayağı zamanımı aldı. Ama görmenizi istedim. Biraz önce videoyu seyrettiniz. Orada farklı ritüeller ve farklı zaman dilimlerinde çekilmiş iki ayrı videoyu birleştirdim, üst üste koydum ve size sundum. Bakın, gözümüzün önünde öyle bir dünya kuruluyor ki ve bunu bize her şekilde öyle bir anlatıyorlar ki, ama o kadar çok bilgi kirliliği var ki o arada ne gördüysek, ne duyduysak hepsini unutup gidiyoruz. Zaten analiz yapmamızı da engelliyorlar. Yani izleyici olarak. Şöyle anlatayım. O videolardan birisi 2016 yılında Gotthard tüneline ait. Yani İtalya, İsviçre arasında 57 kilometrelik bir yeraltı tüneli ve ritüellerle dolu bir açılış yapıldı 2016 yılında. Diğeri de o ritmin veya çarpı işaretlerinin maskeli insanların olduğu videoda 2024 Paris Olimpiyat videosuna ait. Yani olimpiyat tanıtımı için hazırlanmış bir video Paris'teki, Fransa için. Şimdi ikisine birden baktığımız zaman benzerlikler ve ritüeller ve o paganist semboller o kadar net ortaya çıkıyor ki. Şimdi ben bunları anlatırken eminim birileri, yani bazıları şöyle diyecektir. Ya hocam, amma çok şey çıkartıyorsun bu tür görüntülerin içinden, komplo teorileri. Bunların hiçbiri komplo teorisi değil. Olmadığı gibi koreografilere baktığınız zaman da özel olarak paganist ritüellere göre hazırlandığını anlayabilirsiniz. Birazdan size o Paris videosuyla ilgili bütün detayları ve ritüelleri anlatacağım. Tabi araya o Gotthard şeyini de, tünelini de katacağım. O çünkü korkunç bir ritüeldi ve bütün dünyaya ilan edildi. Ama ondan evvel şimdi görseli görüyorsunuz. Macron. Macron ve çevresindekiler ne yapıyor? 3 kişidir şu an. Bir Illuminati işareti. Rastlantı değil mi? Rastlantı olabilir mi sizce? Bir güzel ellerini düzenlemişler ve ona göre poz veriyorlar. Peki hemen ikinci bölüme gelelim. Gene Macron. Ne görüyoruz? Paris 2024 olimpiyatlarını tanıtırken yapmış olduğu hareketler, hepsinin birlikte. Bakın, bunların hepsi Illuminati'nin çok net hareketidir, yani üçgen hareketi. Bunu bilerek ve isteyerek yaparlar. Çünkü kitleleri bir şekilde etkileyecektir. Macron'a gelince zaten seçilmesi şaibeli, yani seçilirken bile şaibeli bir takım işlemlerden geçen bu kişi aynı zamanda daha önce de Rockefeller Vakfı, Rothschild'lerle ilgili birçok şirkette üst düzey yöneticilik yapmıştır. Fransız halkının yeterli desteğini alamamasına rağmen bu yapının, yani bu sözünü ettiğimiz global finansör yapının, yani dünyayı şu an küresel bir dünya devletine çevirmek isteyen yapının desteğiyle ve büyük bir medya desteği tabii ve para desteğiyle Fransa'nın başına getirildi. Fransa'nın başına getirildikten sonra birçok uygulama, özellikle derler ya bazıları Fransa özgürlük ülkesi, şu an Fransa birçok ülkede, dünyada pandemi kısıtlamaları bahane edilerek birçok özgürlüğün geri aldığı bir ülke haline getirildi Macron tarafından ki oradaki birçok doktorun bağırması ya da isyan etmesi de medyada yer bulmuyor. Salgın söylenildiği kadar değil, gittikçe azalıyor, bir balon gibi sönmek üzere. Ama bu insanların sesini duyurmuyor, duyurmasını engelliyorlar. Bunların başında da Macron var. Ama Macron dediğim gibi bir kukladır. Sadece görevini yapıyor. Bunu yaparken de işte 2024 videosunda tanıtmış oldu. Şimdi gelelim 2024 videosuna ve Gotthard tünelindeki uygulanan ritüellere bakın. Gotthard tüneli açılırken
Almanya Başbakanı Merkel, gene o zaman başbakandı. O zaman Fransız Başbakanı Hollande'dı, yanlış hatırlamıyorsam, evet Hollande'dı. İtalya Başbakanı, İspanya Başbakanı, Belçika, İsviçre, bütün hepsi gitmiş ve üst düzey birçok ülkeden yetkili başbakan ve cumhurbaşkanı düzeyinde yaklaşık 127 kişinin hani protokol olarak katıldığı, binlerce kişinin de izlediği dehşet bir tören yapılmıştı. O bir yeraltı geçidiydi. Niçin yapıldığı hala bilinmiyor. Bilinmemekle birlikte bazı şeyler söyleniyor. Demiryolu geçidi olmasına rağmen başka bir amaçla kurulduğu söylenen bir tünel. Tabii ki burada inanılmaz bir ritüel uygulandı o zaman. Zaten bir kısmını şunda görüyorsunuz, videoda gördünüz. Bir şeytan, bildiğiniz şeytan şeklinde bir kafa havada uçuyor. Kanatları var, işte kanatları derken ona göre yapılmış. Hemen altında ona tapınan insanlar. Hemen girişte, videonun girişinde kalabalık bir işçi grubu tulumlarla, aslında orada çalışanlar, yani normal sıradan kitlelerden bahsediyor. Onu simgelemişler. Bir şekilde yürüyen zombilere çevrilmişlerdi. Yürüyen zombiler gibi hareket ediyorlar. Burada videoda görünüyor ve garip sesler çıkartarak, tuhaf bir ritüel, iki kollarını birleştirerek yürüyüp ve tuhaf sesler çıkararak salonun ortasına kadar geliyorlar. Hemen bitiminde keçi başlı 4-5 tane kişi çıkıyor. Yani keçi başlığı giymiş ve keçi boynuzları olan, büyük boynuzları olan tuhaf, paganist bir ritüel, yani dans sergileniyor. Hemen ardından bir araç, aracın üstünde çıplak kadınlar, çıplak erkekler. Ama vurgulanan orada herkesin kendi cinsiyle böyle sarılmış olduğunu görüyorsunuz. Orada kendi cinsinize yönelin anlamında bir mesaj da verilmişti. Artık yeni dünya düzeni bu anlamında. Gerçekten çok fazla da tepki duydu, tepki verildi ama hiç önemsenmedi. Hiçbir şekilde en ufak bir devlet başkanı tarafından katılanlar arasında açıklama yapılmadı. Çünkü hepsi bu planın ortağı ve kuklaları ve oraya getirilmiş, özel olarak seçilmiş insanlardı. Macron da bunlardan biri olarak son dönem geldi. O da görevine 2024 tanıtımında, hani işte videosunun tanıtımından hemen önce üçgen işaretleriyle ne yapmak istediğini belli etti. 2024 videosuna gelince, Paris 2024 tanıtım videosunda inanılmaz bir ritüel var. Aslında o ritim ve müzikle birlikte bir şekilde Mısır'a da işaret ediyor. Şimdi baştan başlayalım. Öncelikle herkes, yüzlerce kişi kullanılmış, yani dansçı olarak yüzlerce kişi kullanılmış. Ayrıca da işte en başta da idare eden o kişi var. İdare eden o kişi bir dönem bir Mumya filminin ya da bir Firavun'la ilgili bir filmde başrol oynayan kişiye özel olarak benzetilip seçilmiş. Zaten yapmış olduğu hareketler, kollarını iki yana açarak hani durması, elini kaldırıp yapmış olduğu o sergilediği koreografi aslında o filmlerde binlerce kişi, milyonlarca kişi toplanıyor. Mumya çıkmış ortaya ya da Firavun işte ve Tanrı benim diye böyle kollarını açmış bağırırken insanlar ona tapınıyordu. Aynen o sahne alınmış, oraya konulmuş. Grubun önünde engelli olduklarına dair hani simgeleyen böyle tekerlekli sandalyeleri dizmişler insanlar üzerinde. Onlar gerçekten öyle mi değil mi bilmiyoruz. Hemen arka, ama yüzlerinde maskeler var. Hemen ardında da maskeli yüzlerce kişi. Bakın, yıl 2024 videosu bu. Yani burada verilen mesaj şu: ne yaparsanız yapın, o maskeyi, mesafeyi ve kapanma kurallarını devam ettireceğiz mesajı var. Hemen ardından bir el hareketiyle, o Firavun'u temsilen öndeki şahsın el hareketiyle bütün kafalar yukarı kalkıyor. Burada kitleleri biz yönetiriz anlamında, yani o global yapının, küreselci global yapının tanrılaşma isteğini simgeleyen şahıs var. Kafalar yukarı kalkıyor ve bir anda eller hareket etmeye başlıyor. El hareketlerinin ilk başında, yani hemen kısa süre bir yaklaşık dikdörtgen ya da işte ona benzer dik açılı bir hareket yaptıktan hemen sonra
bir üçgen hareketi yapılıyor, yani piramit hareketi. Piramit hareketiyle birlikte bir anda müzik Mısır müziğine doğru bir kayış gösteriyor. Yani darbukalar eşliğinde çok hızlı ritmik bir müzik geliyor. Çünkü burada işaret edilen şu: kısa süre önce 2 defa düzenlenen Firavun nakil, biliyorsunuz nakil törenleri vardı Mısır'da ve korkutucu görseller ve her türlü sembol dili kullanılarak, yani paganist sembol dilleri kullanılarak yapılan bir nakil töreni vardı. Direkt orayı işaret eden müzikle birlikte aynı zamanda o piramit hareketleri, yani yeni firavunların dünyasına hoş geldiniz. Çünkü o Mısır'da yapılmış olan firavunların nakil töreninde de aynı şey vardı. Dünyaya aynı mesaj